Pada video kali ini kita akan mencoba untuk belajar mengatasi suatu masalah pada mobil Grand Livina saya ini, yaitu klakson tidak berbunyi. Masalah seperti ini biasanya disebabkan oleh kabel spiral yang putus, di mana kabel spiral itu fungsinya menghubungkan antara switch atau saklar yang ada di setir, saklar klakson, ke bagian mesin. Untuk memperbaiki masalah tersebut, langkah pertama yang harus kita lakukan adalah membuka saklar klakson. Saklar klakson ini adalah bagian ini saklar klakson, dan melepas setir. Untuk melepas saklar klakson, kita harus membuka pengait atau pengunci dari saklar klakson tersebut yang berada di bagian bawah setir, itu di sini. Nah, di sini ada lubang yang ditutup dengan cover di sebelah kanan dan sebelah kiri sama. Jadi pertama kita sediakan obeng min kecil seperti ini untuk mencongkel penutup atau cover dari pengunci atau pengait saklar klakson. Jadi tinggal cari ya bagian celah, lalu masukkan obeng dan dicongkel. Tidak sulit, bentuknya seperti ini. Nah, selanjutnya di bagian dalam itu terlihat ada sebuah besi bening logam. Nanti perhatikan bagian yang dilingkari warna merah. Nah, itu ditekan menggunakan obeng. Dan jika ini ditekan, maka secara otomatis bagian saklar ini akan terangkat, akan terlepas. Tekan menggunakan obeng min sampai tombol klaksonnya terangkat. Siap ya. Nah, selanjutnya lakukan hal yang sama pada pengunci sebelah kiri. Langkahnya sama seperti tadi. Dicongkel dulu covernya, lalu ditekan bagian penguncinya menggunakan obeng min. Nah, setelah semua penguncinya ditekan dan dua bagian kiri kanannya tombol klakson sudah terangkat, kita bisa langsung mencabutnya. Nah, hati-hati di sini. Ini kebetulan jenis Grand Livina yang non airbag ya. Jadi di sini kosong. Nah, ini bagian ini dilepas. Ini adalah kabel klakson ya, yang menghubungkan antara kabel spiral dan bagian saklar. Untuk mencabutnya itu harus ditekan bagian pengunci. Dimana bagian penguncinya itu adalah bagian yang berdiri di sini. Ini tekan ke bawah sehingga soket ini akan terlepas. Ini tekan seperti ini. Ini sudah lepas. Ini tombolnya tidak ada masalah. Yang kita akan perbaiki itu adalah bagian spiral. Bagian spiral ini adanya di bagian bawah sini, sehingga bagian setir harus kita angkat dengan cara membuka mur besar yang ada di sini dengan menggunakan kunci sok ukuran 19. Setelah murnya lepas, kita angkat setirnya perlahan. Ini setir sudah terlepas. Selanjutnya kita harus membuka cover ini, cover power steering. Kenapa? Karena kabel spiral adanya di bagian dalam. Untuk membukanya, langkah pertama yang harus kita lakukan adalah melepas baut-baut di cover yang jumlahnya ada 2 ya, ada 2 itu pada bagian ini.
sebelah kanan dan di sebelah kiri juga ada, dengan menggunakan obeng plus. Stop. Sebelum membuka kedua baut tadi, kita lepas dulu cover pada bagian kunci kontak dengan cara diputar. Nah, bagian ini kita lepas dengan cara diputar. Sudah terlepas ya. Kita buka bautnya dengan arah berlawanan dengan jarum jam. Lanjut sebelah kiri. Oh, ternyata ada 3 baut. Ini yang di atas juga baut. Setelah semua baut terlepas, kita lepaskan cover bagian bawah dengan cara tekan, lalu masukkan obeng min ke sini, maka akan terbuka. Sini ada yang harus kita perhatikan, bahwa sini ada pengait seperti ini yang harus hati-hati dalam membuka, karena ini bisa patah dan nantinya tidak akan rapat lagi kalau sudah dipasang. Kalau bagian ini sudah patah. Ini harap berhati-hati ketika membuka cover power steering. Selanjutnya kita harus melepas bagian utama ini, keseluruhan bagian ini. Kita lepas bagian bautnya. Lalu setelah itu kita lepaskan kabel soket yang berada di sebelah atas dengan cara menekan bagian pengunci. Bagian pengunci ada di bagian atas. Nah, ini bagian penguncinya. Kita tekan. Selanjutnya ini sudah bisa diangkat. Nah, seperti ini. Dan selanjutnya kita lepas soket yang berada pada bagian bawah. Sama, di sini ada 2 soket yang warna abu dan warna kuning. Kita lepaskan. Ini bagian penguncinya. Pasangnya ini. Nah. Oh, itu lepasan ini. 3. Nah, ini sudah lepas. Nah, selanjutnya kita lepaskan bagian saklar lampu dan saklar wiper yang ada di sebelah kiri dan kanan. Yaitu caranya dengan menekan pengunci dan menarik bagian saklar tersebut. Ini bagian penguncinya, kiri dan kanan ada. Nah, setelah itu ditarik. Nah, sudah terlepas. Nah, berikutnya kita harus melepaskan cover penutup di bagian atas yang ada tulisan FC-nya. Caranya dengan mencongkel pengait yang ini, bagian pada pengait yang ada di dalam ini. Kita congkel sambil bagian atasnya ditarik. Nah, di sini ada 4 titik pengait yang harus bisa lepas ya, sehingga tutupnya bisa diangkat. Setelah penutup bagian atas terlepas, selanjutnya kita juga harus melepas cover kabel atau penutup kabel yang berwarna putih itu. Nah, gunakan obeng min atau pisau yang tipis ya untuk mencongkel bagian pinggir, karena celahnya sangat kecil, jadi harus pakai benda yang tipis gitu lah. Selanjutnya lepaskan pengunci soket
Itu dengan cara dicongkel juga di bagian belakang. Tapi hati-hati, kalau saya tadi sampai patah ini. Nah, setelah itu kita lepaskan baut soket. Baut soketnya menggunakan obeng plus, sehingga nanti kita bisa melepas penggulung kabel spiralnya. Dimana penggulung kabel spiral itu adalah bagian yang berputar di dalam yang berwarna putih. Itu adalah penggulung dari kabel spiral. Nah, di sini ada 4 pengait yang harus dilepaskan agar bagian penggulung kabel spiralnya bisa terlepas. Nah, ini bagian penggulung kabelnya, dan punya saya ini kabelnya sudah terputus dari soketnya, dan jelas kabelnya harus diganti kabel spiralnya. Ini kabel spiral lama ya, yang ini, dan sudah terputus dari soketnya. Harusnya ini nyambung ke soket langsung, dan kita harus mengganti karena sulit sekali kalau untuk disambungkan secara manual ya. Nah, selanjutnya kita siapkan kabel spiral baru, dimana saya dapat kabel ini dari toko online banyak ya. Harganya saat saya beli ini 125.000 belum ongkos kirim. Nah, ini bagian pelumas, ini cukup penting karena kabel spiral itu akan bergesekan dengan penggulung saat setir dibelokkan. Jadi pelumas itu perlu dipasang pada bagian yang sering bergesekan. Nah, sementara kabel yang merah hitam ini itu di Grand Lepina saya nggak pakai, kayaknya ini kabel untuk airbag ya, makanya saya buang saja. Selanjutnya kita siapkan kabel baru untuk dipasang di penggulung. Namun sebelumnya si kabel baru tersebut harus kita lipat dulu, dibelokkan ke arah atas. Nah, ini untuk membelokkannya kita harus pegang bagian pengunci. Ini yang saya pegang ini adalah bagian pengunci berbentuk plastik lurus ya. Nah, kita lipat ke atas seperti ini, lalu diratakan perlahan. Jangan terlalu kencang karena bisa menyebabkan putusnya jalur kabel itu ya. Nah, setelah diratakan begitu, lalu kita masukkan ke bagian penggulung. Nah, jangan lupa tambahkan pelumas ke bagian kabel yang menempel ke penggulung, yaitu pada bagian dekat dengan pengunci tadi ya. Nah, di sini. Lalu sisa dari pelumasnya kita ratakan di bagian-bagian, di seluruh bagian kabel tadi, biar nanti gesekannya tidak terlalu berakibat fatal ya. Jadi bisa lebih halus gitu, lebih aman lah, lebih awet. Nah, selanjutnya kita masukkan bagian penjepit kabel atau penahan kabel di bagian penggulung. Di situ ada celah ya, untuk kabel. Nah, kita masukkan ke celah itu si kabelnya dan kita gulung sampai habis.
Setelah semua kabel masuk ke gulungan, kita pasang bagian soketnya. Nah, dengan cara kita arahkan konektor-konektor yang 11 pin itu ke lubang soket. Nah, pada bagian ini kita masukkan dengan hati-hati ya, karena di sana ada lubangnya sangat kecil. Nah, masukkan ke sana sampai pas, sampai semuanya rata, sampai pada bagian belakangnya rata, bagian belakang soketnya rata. Setelah semua pinnya masuk ke bagian soket, nah sekarang penggulungnya kita masukkan ke bagian rumah penggulung yang berwarna hitam ini. Jangan lupa ditekan sampai pada bagian pengaitnya ada bunyi klik ya. Kalau sudah ada bunyi klik artinya pengaitnya sudah masuk dan sudah kencang, sudah aman. Selanjutnya kita pasang bagian penutup atas, dan bagian pin soketnya kita masukkan dulu ke bagian celah. Nah, celah di sini celah untuk kabel. Setelah itu kita tekan penutupnya sampai pengaitnya terpasang. Biasanya ada bunyi klik kalau sudah pengait di dalamnya terpasang. Nah, seperti ini.